anazikonzera mmene anazikonzera ndi kupanga mapulani akakonzedwe kadongosolo la nthawi imene tikukhalayo. Analikonza kuti mwini wake Satana mdierekezi adzabwera kudzatenga malo aulamuliro moonekera pakati pa anthu, koma asanafike malingana ndi mapulani achipembedzo cha Satana mosogozedwa ndi Satana mwini wakeyo, ndikuti zizindikiro zakubwera kwake idzayambeka yekuuka ni mizimu, mizukwa, ziwanda zidzayambeka yekuonekera ku dziko lapansi ngati akalambula bwalo a mfumu yawo. Ndiye masiku tikukhalano tsopano zinthu zikazayamba kutumphuka poyera. Kufika chaka chino cha 2023 tikulowa mu 2024, ndikuti chaka tikubwerachi anthu tiona anthu achilendo akuyenda mu msewu, akupezeka m'misika, m'matawuni ndi m'madera osiyanasiyana, mo especially mzisangalalo mwa anthu otukuka kwambiri. Mukhala mukupezeka anthu olengedwa oyoka ku mdima, ofanizidwa ngati anthu koma sali anthu, amene ati athandizire kupititsa patsogolo uchimo ku dziko lapansi. Tifika nthawi imene anthu tiziti kukumana ndi munthu ameneyo mphamvu zako za umunthu osagwiranso ntchito yake, kukopeka ndi chilichonse chimene munthu ameneyo ati azinena. Iwowa ntchito yawo imene atagwire ndi kudzawononga ngakhale osankhika. Baibulo likunena kuti chiyeso chikadzafika pa mapeto ovuta kwambiri, oyipayo azayesesa kuti adzanyenge dziko lapansi, koma amanena kuti ngati nkotheka ndi osankhika omwe. Ndi chiyeso cha anthu osankhika chiyamba chaka chamawa. Anthu osankhika, chiyeso cha anthu osankhika chiyamba chaka chamawa. Chaka chamawa 2024 chikhala chaka choswa mitu ya anthu okhulupirira, sadzikhulupirira kumuona nzawo okhulupirira akupita kulowa mdziko lapansi kusiya choonadi cha Mulungu. Chikhala chaka chamawa. Chaka chamawa zikhulupiriro zolimba zisweka ngati zakumana ndi namondwe wamphamvu pa nyanja. Chaka chamawa. Chaka chamawa anthu okhulupirira alandira zimene zingachose chikhulupiriro chawo, akudziwa kuti tikuononga mwadala. Chaka chamawa. Baibulo kuti anthu azaluvya dala pa choonadi. So sitinafike nyengo imene munthu ali kuluvya dala tikuyamba chaka chamawa. Tikati kuluvya dala ndi kuchimwa dala. Ndi gulu pakadali panopa la okhulupirira limene limaopa kuchimwa. Tili nalo tikunena pano. Mulungu akutha kuliona. Satananso waliwerenga gulu lonselo mpaka chiwerengero chake ali nacho. Ndiye walichalira gulu limenelo kuti chaka chamawachi alipange kuti liyambe kuluvya dala pa choonadi, lisiye koma mwadala. Zikhala zokhumudwitsa chaka chino tangoyamba mmene tayiona mipingo ikumachoka dala ku chilamulo cha Mulungu mwadala ndi kuyenda mchilamulo china mwadala. Amene akusiya lero kusunga malamulo a Mulungu sikuti akusiya kusunga kuti sakudziwa. Uthenga uwu tikulalikira ozuzula kugwa kwa mpingo ku dziko lapansi, sikuti iwo akutsutsana nawo 100% kuti uthenga uwu ndi wabodza tikulalikira ife. Koma tili mu primary, secondary ndi chaka chamawa, koma tili mu primary tangoyamba kuluvya dala pa choonadi. Nyengo ya chiyeso cha anthu okhulupirira amene
ati anyengedwe ngati nkotheka kuti achoke pamaso pa Mulungu. Ifika pachimake chaka chamawachi tichiona chikhulupiriro chimene chasalira lerolo chikuyenda penda. Bible likunena kuti kodi ndani amene ati azasunge chikhulupiriro? Amene ati azasunge chikhulupiriro ndani? Sakunena kuti munthu amene azasunge chipembedzo iye, koma chikhulupiriro. Chaka chamawa kukhala kutaya chikhulupiriro chimene munthu anali nacho chitayika chaka chamawa, chifukwa mkati mwa chaka chamawa mukuuka zikhulupiriro. Amakambirana nkhani imeneyo kuma website achipembedzo cha Satana dzulo ku LCD. Anasonkhana pamodzi ndi kuonesa masaini ndi malebo amene amayimira zimene ziti ziphulike chaka chamawa. Gawo loyamba kwa achipembedzo zimene zidzatuluke m'mayina amatchalichi, m'mayina azipembedzo, m'mayina azikhulupiriro, zimene kunja konse ziti zidzaoneke fomu yonse ya chikhulupiriro cholungama, koma ili ndi chinyengo chowononga pakati pa anthu. Chaka chamawa akunena kuti zinthu zimene ziti zituluke chaka chamawachi zipangisa kuti kapena kuti zinthu zimene tizizituluse chaka chamawa 2024 tiyesese kuti zipangitse kuti munthu payekha asazizindikire kuti ndasiya choonadi koma atachisiya. Ine fundo imene inandiopsa kwambiri. Amakambirana ku LCD. Munthu asazindikire munthu kuti ineyo ndasiya choonadi. Aziona kuti ndidakalipa choonadi chomwecho. Ndi nkhani yochitisa mantha kwambiri, chifukwa kunena kuti mayimidwe amatchalichi tayimike ndendende ndi chifanizo cha ufumu wa Mulungu ku dziko lapansi. Wanthu poona adziona kuti ndi ufumu wa Mulungu. Koma mkatikati mwakemo akunena kuti tidzayese kudula mapisi communication bridge zachite breakdown. Munthu akakhulupirira akakhala mchalichi asamaone kuti Mulungu ndiye yankho lachi, koma adzichiona kuti chalichi chimene akupembezacho ndiye yankho lachi. Mfundo yooneka yozizira, koma mukayiyang'ana ndi chidwi muyiona kuti ndiopsa kwambiri. Ine chaka chamawa, inu ndine chaka chamawa tilowa machalichi, anthu alowa machalichi, anthu ayamba machalichi. Anthu akalowa machalichi ameniwa, munthu ali mchalichimo ayamba kusiya kukhulupirira kuti Mulungu ndi thandizo lache, koma chalichi ndi thandizo lache. Ndiye zimene amakambirana chimene anapanga pa mfundo imene amachipasa chipembedzo chilichonse ndalama za nkhani kuti machalichi tikhale timaboma patokha timene tizichita self kuzithandiza tokha. Ndiye kuti machalichi akhale ma self boarding amene munthu ukapita chilichonse uzichipeza pamene papa. Mwamva? Chilichonse uzichipeza pomwepa. Iniyo ulowa wa umphawi mudzitha kuona kuti atsogoleri awo ndi amene atandithandize nkhani ya ndalama, nkhani ya banja atandithandize ndi awa, andipasa mkazi woti ndikwatirane naye. Aliyense azipeza thandizo muti momwemu. Mwaona? Ndiso pano mukapeza kuti ziphunziso azichitira to set out ziphunziso kuti zilowetse zinthu zimene chalichi chidatulutsa pamene ponso panandichitisa mantha. Zimene chalichi chinatulutsa panja kuti sizikufunika kukhala mkati mwa chalichi. Ndi amaloza zimene machalichi anatulutsa mu LCD yazulu. Amaloza zinthu ngati chisembwere, kumwa mowa, kusuta, ufiti, zimene machalichi anazikana, kuvala zovala zovula zosala, mafashoni amitundu. Machalichi adazitayira kunja. Ndiye kuti 2024 zimene zizibwerereso pakachisi zichiteso
ziyambenso kugwira ntchito mpaka chisi. Ndiye kuti chalichi chaka chamawa chikuyamba pulogalamu kapena chikuyamba ulendo wakutha, koma chikakhala mkatimu chidziona kuti chikupita pasogolo ngati chikupita kwa Mulungu. Chimenechi chipangisa kuti pamene lipenga likulira gulu limeneli amachita kukondwera kuti gulu limeneli they will miss heaven. Amene wakumwamba sakutani awa sakulowa, amene wakumwamba sakutani amene sakulowa, chifukwa dzulo mu LCD amapereka kafukufuku wa chiwerengero cha nambala za matchalichi ku dziko lapansi, ndi amapereka chiwerengero cha anthu amene akusonkhana ku mipingo yolekanalekana. Chimapezeka kuti chiwerengero cha anthu opemphera amene ali kale pati m'matchalichi chikupikisana pang'ono ndi chiwerengero cha anthu a dziko lonse lapansi amene akungokhala. Mwa chimenechi ngati titataya amenewa osapangira njira ndi kumalimbana ndi amene ali kunja kwa chalichi, ndi kuti gulu lambiri likhoza kulowa mu ufumu wa Mulungu. Chifukwa machalichi lero kapena kuti chikhalidwe chopita ku chalichi lero chakhala chizolowezi cha munthu wina aliyense wa babanja. Andipite ku chalichi, andipite kopemphera. Basi otiona na mafu mbawa ni mapemphera, palopemphera Sunday, palopemphera siku la Sabata, palopemphera lachisanu. Anthu all over the world machalichi takhala timiphika tosungiramo tindende tosungiramo anthu ambiri, ndi target yawo ikuyang'ana gulu limeneli. Koma mfundo iyi yonena ikuti chaka chamawa akufuna kuchipanga chalichi pachokha. Munthu okhala mchalichimo asamaone kuti kuli Mulungu, koma adziona kuti chalichi ndiye machalichi oti anthu akalowa mavuto awo onse amakambirana kuti adzikathera ku chalichi. Munthu wa njala asakabwerere kupanda chakudya ku chalichi. Munthu wa usiwa asakabwere kupanda chovala. Munthu wopanda sukulu asatuluke usaphunzira mchalichi. Kakhale kaboma pakokha kachalichika kakuti chilichonse chimene chimafuna munthu chatsogolo future ya munthu izipezeka pa chalichi pake. Now pamenepa munthu azidzangochita comparing, kodi chalichi ichi ndi icho chimene chili ndi mayankho kwambiri ndi chiti choti chikhoza kupereka mayankho kwa ndani? Kwa munthu. Ndi kudzakhala tima transfer tomanena kuti anthu amene tili kumpoto kuchire ngati kuno tizidzakhala ndi ganizo lakuti ndikayambe chalichi. Ukamanena zakuti ndikayambe chalichi chanji, iwo akukambirana kuti munthu adzimva ngati akupita ku dziko la pamwamba limene ndalama yawo ndi yamphamvu, kuti moyo wake ukasintha. Munthu ngati kumalayi kuno adzimva ngati mmene amkamvera azibale athu kale kuti ndikupita ku joy, ungonena za ku chalichi, kuti ndikakafika mchalichi munthu opanda njinga akatuluke ndi njinga. So system imeneyo ikuyamba chaka chamawa, ndi akayiyamba ndi kuyikhazikisa ndi pamene tsopano pati pafikire muyezo wa chiyesero cha osankhika chikuyenda kuyamba chaka chamawa. Satana akunena kuti akutsegula department yake, battalion yake yeziwanda usikuwo amaitcha kuti JJ1, imene atayitulutse JJ1 ipita kukayamba kuzunza chiyesero cha anthu otani sopano okhulupirira. Tisayiwale kunena kuti Bible likuti ngati nkotheka, kutanthauza kuti Mulungu department iso imene ya anthu okhulupirira imene ilowe nawo chaka chamawa nayenso Mulungu akuyidalira kuti ilimba. Koma ndi chaka chovuta, ambiri atayika, ambiri agwa. Chimene Satana ine nachita nacho mantha ndi chakuti akufuna kuti kugwako munthu wakugwayi asamakuvomereze kuti ndagwa. Ndikuti mukuyika blindness
ya uzimu koma in a systematic way. Ija yakuti iweyo wekha usazindikira kuti munthu une ndachoka, zipembedzo zikhala zikuziyamikira kuti tikuchita bwino kwambiri, ndipo sizivomereza kugonjera chiphunzitso china chilichonse chimene chiti chibwere chowachotsa. Ameneyo angenda mnyala akhala Stefano, chifukwa zipembedzozo zikunena kuti zichita chotheka chilichonse kuti zikhale Kenani pazokha. Olowa mkati menemo azimva kuti ndili menemo, koma chiyesero cha anthu oyera mtima chichakunena kuti ngati nkotheka Satana afuna akanyenge osankhika. Ndi kunyengeka kwa osankhikaku ndikumene amanena kuti akufunika kuti 2024 ntchito tisagwire njira, JJ1 igwire ntchito yonyenga osankhika. Ndiye department yezipembedzo cha Satana chimene inapanga pofuna kupanga display ziwanda zimenezi zimene akunena kuti azipanga deploy chaka chimenechi kuti zikagwetse osankhika, amazionetsa ndi maonekedwe a wanthu. Ndi kunali mitundu ya wanthu ooneka bwino, anasankha ma beauty okhaokha, ma handsome okhaokha ndi anayika pamenepo. Ndikuyerekezera kuti zizikhala zinthu zokongola kwambiri, atayika ndandanda wa material things, zinthu zapamwamba kwambiri za dziko lapansi zituluka chaka chamawa. Amanenanso kuti access, njira yopezera zinthu zabwino tichitsitsitse ikhale pansi. Anthu amene atakhale m'machalichiwa kapezedwe ka zinthu zabwino kakhale kosavuta. Ndikuti kuchokera chaka chamawa mabungwe akafika mboma la Nzimba adzipita kwa atsogoleri a chalichi kukalumikizana nawo. Chichewa chake amachitchula dzulolo mchingerezi, koma amatanthauza kuti akafika pa chalichi azinena kuti ku dziko lonse lapansi Mulungu atatiyitana azisankha munthu, ndiye munthu yadzibwera ndikunena kuti ine ndine wakuti Mulungu andiyitana, ndiye wandiuza kuti anandilozera kuti ndikayambire ku Malawi mboma la Nzimba, koma chalichi ndikayambire chakuti. Ndiye inu muzidabwa, munthu kwawo ndi ku Canada. Ndiye Mulungu wamulankhula kuchoka ku Canada kuti abwere ku Malawi, asapite boma lililonse, abwerera Nzimba. Mu Nzimba monso akalowe mwenu kweni. Ndiye kuti Mulungu watani amene wamwita. Mwamva? Ainu kweninu Mulungu wakupasani chisomo apa. No, ndiye kuzikhala kutseguka kwa mitima kumutsegulira munthuyo. Mukamamutsegulira ameneyo ndiye kuti mukutseka chiyembekezo cha kwa Mulungu. Chiyembekezo chanu chikukhala kwa munthu amene ati aziti akamabwerera kwawo ku Canada atasiya malonjezo akulu kwambiri mitima yanu zakuti azichite fulfill. Nonse amene akupezeni pa chalichi cha penu kwenicho, nonse maganizo anu atukuka ndi kuyang'ana kwa America, simuyang'ana kumwamba, muyang'ana kwa munthu adabwera ucha, chifukwa walonjeza, walemba mayina, ndipo akakafika akayimbadi ndalama yakatumizadi. Aliyense kamuli mufandede, aliyense akantumiziradi ndalama, aliyense moyo wake ukasinthadi. Nthawi yomweyo munthu sazakhalanso ndi nthawi yogwada kuyang'ana kuli na malenga kumwamba. Adzanena kuti tili ndi abale amene amatisamala kwa America kuchokera mwa Mulungu. Azizabisira kuti Mulungu amene watitumizira ni munthu wa Mulungu, atitumizira nene ili pakati pathu. So muthe kuona kuti chiyeso cha anthu olungama ngati nkotheka kuti akanyenge chinyengo ankanena chicha chikuyamba, akunena kuti chiyamba 2024. Satana amawerenga Bible, amalidziwa Bible zimene zili muti zili mmene muchamo. Ndiye Yesu naye akamayenda, chifukwa chakuti Mulungu ndiwo dziwa kwambiri, anatipasa Bible limene analemberatu zimene zizachitike cha msogolo, chifukwa mapulani akopanga lerowa Mulungu anadziwa kale, ndiye anayika Bible. Ndiye mukamaliyang'ana Bible muyang'anenso side ya zimene Bible inanena, amene ati akwanirise zimene Bible inanena zija ndi gulu la chipembedzo cha Satana. Ngati chili chizunzo chachichoka kwanda
kwa satana kubwera kwanda. Ndi chifukwa chake uthenga uwu tikulalikira ife ngakhale wena amanena kuti uthengawo mumatchula kwambiri satana, sizitheka kuti ndisanchule ineyo mene mulungu andiyitanira, sizitheka kuti satana ndisanchule, kuli bwino munthu asiye kumvera. Chifukwa chimene Bible ngati ananena kuti masiku akumapeto kudzakhala njala, kodi njala imene idzachitika motani? Payenera kukhala anthu amene atazathandizire kuti njala iyambe kuchitika ku dziko lapansi. Lero loti tanena kuti njala yagwa pa Malawi, fetereza wafika 100,000. Wakupangisa ndani? Satana wagwira ntchito ndi ndani? Mulungu wapita mwa anthu aja kukalowa, wakalowa mene muja ndi ndani? So ngati tikunena kuti ulosi uja kukwaniritsidwa, satana tilepera kumutchula pamene tinchula osati kumulemekeza, koma tinchula kuti mwaziona zikuchitikazi, kuti anthu azitha kuzindikira kuti zikuchitika nthawi ino, sikuti zikungochitika. Ndi magulu oti akwanirise ulosi, satana wapanga kale setup. Zulu amalandira mamendulo ena, amalandira maawadi ena, amalandira ndalama zoti zimene atagwirire ntchito kupanga implement maplani mene atachitire, koma implementation yonse imene amauze kuti iyambike amanena chaka cha mawachi. Sono mwambo waukulu kwambiri wa chipembedzo cha satana okonzekera malemba amene ananena kuti zikwaniritsidwe. Chiyeso cha anthu oyera mtima ndi kuyesedwa kwa anthu osankhika kukufunika kuyambe mawa chaka chimene chikubwerachi. Now chikuchitika ndi chani? Bible ikunena za anthu osankhika, anthu amene mulungu watani wasankha. Pakadali panopa mulungu akusankha ena tilipo koma sitinasankhidwe. Panopa mulungu akusankha mbewu yache. Let's pray kuti mulungu akhale kuti ife tili panofe watitaniso watisankha. Anthu osankhika ameniwa amene mulungu akwasankhawa ndi mmene kochi amasankhira first 11 yokamenya mpira imene itika akudziwa kuti iyi timu iyi imene ikatani basi ikawina. Ndiye satana akamanena kuti akubweresa chiyeso cha osankhika, akufuna kulimbana ndi first 11 iyo, mchaka mulungu akunena kuti ngati nkotheka kuti akanyenge ndio waidalira mawa kuti ngati nkothekawa ali strong kwambiri. Naye satana akudziwa kuti imene tikukakumana nayo ndi stronghold, mwini wake waipanga anoint, imene wakuisankhayo waipanga anoint. Mudabwa inu kuti mkati mwa chaka chimenechi anthu amene simunayembekezere mwapeza akupereka makosi awo kuti aphedwe kapena amangiriridwe kapena amangidwe, koma ino uyu chamulimbisa mtima ndi nyani? Anthu wamba chifukwa ndi osankhika. Mudabwa mabwana kuti iniyo unkanyoza kuti amabwana awawa basi amene mazwiswa zimene zimapalapala sizingakumane ni mavuto. Mabwana akusiya ulemerero wawo chifukwa cha dzina la Mulungu. Fo mulungu wasankha tiziona 2024 mabwana akulolera kutsika mgalimoto ndi kumayenda beya atasankhidwa ndi mulungu nawonso atasankha chifukwa chiyesocho chiyamba kuonekera kwa mapoyela akuti chiyenda m'misewu amayerekezera ini yakeyo kuti chikhala chikuoneka m'mahighway. Let's put testing tiyike koma m'mahighway. Highways zimatanthauza kuti munjira zotakata za dziko lapansi mulo wa chiyeso. So zinthu zimenezi pamene akuzikambirana ku LCD akukambirana kusonyeza kuyandikira kwa nthawi ya chipano chimene takhati kuchiganizira kuti chili kutali koma sopano chikuyenera kubwera. Naye Bill Gates amapereka ripoti lachi la mmene wayesera pang'ono 3/4 kupana chuma cha dziko lapansi. Ndi theka lokha limene wayesesa kulifinya ndi kulitenga kuti libwerere m'manja mwa olemera. Chifukwa ndalama sopano zikulandidwa kwa usauka zibwerere m'manja mwacha ndi amaonesa 1/3 3/4 ya ndalama zimene kota imene watanikale wailanda $1 trillion amene walanda ku dziko lapansi ndi kuzisunga pamodzi. Amazionesa kwa oyang'anira chipembedzo cha satana. Ndi oyang'anira chipembedzo cha satana makulini ndani ndi amaonesa mabungwe akuluakulu ku dziko lapansi analipo usiku pafupi 24 anali pati anali pamene pachi ine nalemba musi. Ndi those organization
ngakuti ndi zimene ziti zichite hodi chuma chilichonse chimene chili ku dziko lapansi chikhala manja mwa anthu amenewa. Ndikuti kuyambiranso 2024 akupita second phase yokalanda chuma kwa anthu osauka. No wonder lero kuti tikupeza kugwa kwa dola. Mayiko ngati Malawi sakuwerengeredwanso. Tangoganizani kuti pamene amalongosola nkhani yakupana kwa anthu osauka anaperekanso list ya mayiko amene akufuna kuapana ku dziko lapansi, koma kapanidwe kwake amanena kuti we want to delete these countries, delete it, zisapezeke monso. Malawi inali gulu limene lolo kuti ikufunika ichotsedwe, isakhalenso ndongosolo la dziko, chifukwa cha amayang'ana mayiko amene samapereka chithandizo chilichonse kapena kutulusa zinthu zokagulisa mayiko akunja. Timapezeka kuti ife tili kutali, kati malima fodya kati batani, tili kutali sitikuyamba konso. Tili mugulu la mayiko anthu osauka amene sakufunika. If Malawi ipezeke ndekuti mayiko olemera anayala pamenepo, German, China, America, Russia, mayiko ngati amenewa apasidwa ayikafosero mayikowa akuchita bidi mpikisano kuti mayikowa agudwe akhale m'manja mwa mayiko ati amenewa. Mayikowa akubwereranso ku kapolo, koma wachinsinsi sikuoneka bwino. Ndi amamutukula Lasha. Ichi wapanga Lasha, wapanga kuitana mayiko anthu kumachoka ku America ndi kumagwera ku Lasha kuti Lasha ndi akhale superpower wawo. Usiku amachiulula kuti ndi njira ina yogwiriranso ukapolo mayiko amene alibe chilichonse akufunika abwerere mayiko mwa anthu olemera, chifukwa paoka they are normal countries including Malawi. Sikukhalanso dziko paloka, yalephera kukhala dziko, ndipo ili mgulu lochita ayipange delete. Akati delete ndekuti sikuzibweranso chithandizo chilichonse chakuti bomali liyenda through zithandizo zimene zizibwera kuchoka ku mayiko. Angokusiyani ndiye libwera dziko limodzi limene atatipase ndalama, limene alipase ndalama kuchipembedzo cha Satana kusiliko kumabungwe kuja alipasa ndalama. Dziko limene ndi limene liti libwere ndi kuzalipanga convince dziko la Malawi kuzaligula, koma lisakudziwa ilolo kuti iniyo muli m'manja mwa ife. Ndiye muzaona ngati idzakhale China, muzaona nsewu pa Malawi. Inu muzizaganiza kuti idakali Malawi koma ili China. Muzachiona chipatala pa Malawi, muzizaganiza kuti idakali Malawi koma ili China. Muzayiona buliji pa Malawi, muzaganiza kuti idakali Malawi koma ili China. The whole system yonse, government machinery yonse idzakhala m'manja mwa amene azalitenge dziko lija. America, German, China, Russia ndi mayiko ina amene ali ndi kuthekera. Mayiko a G8 aja olemera kwambiri aja apasidwa mwayi woti timayiko tosauka tija atigule, koma njira imene atagulira mayiko amene wawa ngakhale ma president tiwasankhewo sazizindikira kuti tikugudwa, sazizindikira mpang'ono pomwe. Mwachisanzo ngati dziko linolo likuoneka kuti China ngamene walikonda kwambiri, wadzipereka dzulo. China amaonetsa zimene walichitira dziko la Malawi kuti uyu ngofunika mutipase ife, chifukwa ulede tapanga kale zinthu zathu, tapanga kale invest zinthu zathu. America akunama zimene wapanga China pa Malawi. So ukapolo umenewu ukhuza ana a Mulungu, kayendetsedwe kamaboma kotere kuti muli m'manja mwa anthu akunja. Chali chimene chizafunika kuti chilamulire nawo mboma limeneli mu dziko logudwali ndi chanuchi. Ine ndizayima apa ndikuti chiyeso cha anthu osankhika chasala pang'ono kuti kuyandikira, ndipo 2024 anyamata ino tiyembekezereni zinthu zachilendo. Chomvetsa chisoni kwambiri ndi chakuti gulu limene amalipanga deploy kuti ligwire ntchito chaka chimene chikubwera chi 2024 ndi magulu achaonena kuti choyambirira ayitenga sukulu kukhala chipangizo chosankhira anthu amene atagwire nawo ntchito. Kutero ku munthu ophunzira value yake ayiwonjezera usiku mu LCD, value ya munthu ophunzira yakwera.
Muntu wophunzira uja lero simene mukuganizira uja ndi mmene chipembedzo cha Satana dziko spirit world imene yamuyikira muntu wophunzira yankweza pamwamba amuyika kukhala mafumu olamulira mufumuwo muntu wophunzira. Muzaona mmene mwana wa sukulu wophunzira atachitire bwino. Vanthu adzanena kuti tinalako osaphunzitsa chanatu. Ma project amene akubwera zaka zikubwerazi, ma business amene akubwera zaka zimenezi zonsezi mastar ake ayika anthu ota ophunzira. Munthu osaphunzira akuchosedwa chifukwa sakufunika kufika pasika ngakhale mpang'ono akapangapo cha nyembo kayala pati sipapezeka nomo malo yala masamba chifukwa system ya dzikolo ikhala ikuyenda in a systematic way, in a technology system. Zijaza kuti ophunzira yekha ndi amene angakwanise kugejemula machini oti ayale masamba. Ophunzira yekha akwanise kugejemula machini oti chimanga chita chikidwe pasika. Ndili ndi malo ngati ine ndilibe malo. Chifukwa chake Yohane pa chisumbu cha Patimo akuti Ambuye idzanisanga kuti tikapumule inde kuzolemesa izi. Makosana zolemesa zikubwera kutsogoloko. Sitinayambe. Tikukuwa kwacha, yatere kwacha, yatere kwacha. Mpang'ono pamene tikunena. Tizidandaule siza kwacha ziswayi. Koma chipanikizo cha machitidwe a dziko lapansi chikhala chachikulu kwambiri. Chifukwa chiyeso cha anthu osankhika achitsegulira kuti chiyamba 2024 ndipo akukonza masystem ake. So njira zitatu zimene anakambira nazi ineyo zinanditha nzeru kuganiza kuti ndikuti chaka chamawa Mkristo akuonongeka. Mmene anthu tachikondera chalichi, mmene timakhulupirira ku chalichi kuti tikupemphera. Machalichi onse ma Pentecostal, machalichi chakuti Pente, chakuti Anglikani, chakuti machalichi amene ajawo mmene anthu amakondera akwakonda kwambiri. Ndiye mmene muja mutuluke milungu ipereke mayankho kwa anthu anchalichi chimenecho. Anthu afunanso Mulungu zosatheka. Munthu zafunanso Mulungu chifukwa mmene mumutuluka milungu machalichi muja afuna kuyimika mu milungu imene ikhale ndi chilichonse nzanja. Chifukwa chake mukayang'ana dziko limene tili lino zaka ziwiri ndi zaka chino chita machalichi ambiri apanga kuti musichite change system. Ena mafirisa mafomu kuti mulowe mu system cha 10 sopano sichikuperekedwa pa ujeni muzingotumiza pa ujeni pa yatero pa chani pa internet kama muzingopanga chani basi muli kunyumba kwanu mukhoza mapereka cha 10 osaika mu envelope. Komanso tiziziwa kuti ndino athu kapena si athu through computer. Anthu alembetsa kuphatikiza chipembedzo changa chinataniso chinalembetsa. So izizi zimenezi zimaoneka ngati zophwekazi tikafika chaka chamawa ziyamba kuoneka maso ake kuti chimechitika chija ndi chakuti chibalaliko cha maiko akudziko lapansi chikupita kokwera. Now usiku umenewu agwirizana kuti pasapezeke dziko pansi pa nthaka limene liti lichipise chakudya. Imene inali mfundo yomaliza pamene network imathawa. Kusapezeke dziko pansi pa nthaka limene lichipise chakudya. Akuti bwanji? Akunena kuti munthu ku dziko lapansi anachimwa tinakwanisa kumugonjesa chifukwa cha chakudya. Ndi anatulusa chithunzi cha munda mwa Edeni. Kuona mmene anachimwira Hava ndi Adamu. Chinali chani? Chimene Satana anakawayesera chakudya atagwiriza apo zinzanje. Chimene chichikasowa tinamuona Yakobo akugulitsa ukulu chifukwa cha chakudya. Ana a Israeli anakakhala akapolo ku Igupto chifukwa cha now tisovese chakudya. These people must be returned ku Igupto. Kutere kwa kutitsegulira 2024 tibwererenso ku Igupto tikasake chakudya. Ndiye kuti maiko madera mabanja achikristu achikhulupiriro mdziko limeneli kukuyenera kugochilala. Ndiye chiyesocho chawosankhikacho mpaka munthu abwerere ku Igupto akapeze chakudya kumene kwakakhale kapolo. Ndiye kuti madimaki akupasidwa so ndalama akokosa chakudya chonse.
atomato azisungidwa zaka 2 years asanaole, akokosa tomato yense, kulanda chakudya chonse chikusamuka chikubwerera ku Igupto. Nkhani imene ndiyo sausa kwambiri, chakudya chikubwereranso ku Igupto. Ngamira kapena abulu amene amakwera ana Israeli, abulu awonse akulandidwa kubwereranso tikunena magalimotowa zikulandidwa kubwereranso munthu mpaka na akagonjere ndi kulambira Farao akampase galimoto yake akaendera. That's why mukuona masystem amazi magalimoto registration zikusintha, magalimoto system zamayendedwa zinthu chilichonse chikusintha. Chikuchitika ndi chani? Akuzibwezera zinthu ziku Igupto kuti mpaka na ana Yakobo agwidwe akatani akalambire, akakhaleka ya akapolo, akagwire zaka za ukapolo mpaka pamene Yesu atabwera ku dziko lapansi kudzawombola mpingo. So zinthu ana inu sizili chimozimozi mpingo wa Mulungu. Mundimvere pano, tikupitako ndikoyipa kwambiri. Akunena kuti chakudya, ine mfundo imene ali yomaliza koma ina ndipanikisa chidwi kwambiri, akuti tilandenso chakudya chibwerere kucha. Anthu afuna kutanthauza chani? Akuti chani chimachitika? Ndiye ndinabwera m'Bible ndikupeza kuti ana a Israeli adzikakhala akapolo ku Igupto chinali chakudya. Dziko lichagwa njala. Tikayang'ane chakudya. Mpingo wa Mulungu, nkhani iyi ndiyo sausa kwambiri. Gawo la chakudya tisalidabwe pakadali pano. Inu manena kuno ku Malawi, koma mudziwa kuti anthu chaka chatha amatenga fetereza ku Malawi kuno kukagulitsa ku Mozambique 150,000. Fetereza amene timati wadula kunoyi, munthu amakagulitsa ku Mozambique 150,000 per bag. Ndikuti Mozambique inali ndi chakudya, inali ndi fetereza. Koma kumene kuti mamva zokuti kwacha yagocha nchani, koma zikuchitika ku dziko lapansi. System za chakudya, tiyeni muchoke pano mupite mu England mukaone. England tsopano munthu paundi cha musango iona. Paundi munthu dziko limene akuyendera paundi kwawoko ku UK iko paundi ikuthera chakudya. Munthu akampasa 100 pounds ndekuti 70 pounds ikuyenda kupita ku chakudya. 30 pounds iyo ndi imene ataonere tina ngati nkotheka. Mukapeza anthu akuvala masutu akale omwewo mu England. Munthu akumakhala chaka chonse ku England, timakunena ku UK osagula malaya nyuwani chifukwa chakudya chakwera. So pulogalamu imeneyi ayipereka ku dziko lonse lapansi kuti chakudya chidule in order kuti mwana wa Mulungu abwererenso kucha. Tapeza amuna ndani amene ati akane kupita ku Igupto kukapempha chakudya ndikusiya banja lache likufa ndi njala. Taona chaka chamawa osamangonamizana opempera ife, timalalikira ife, timaphunzitsa ife, ine makuti zabodza. Chakudya chikulandidwa m'manyumba azisogoleri, chikubwerera ku Igupto. Pakufunika munthu apitenso ku Igupto kuti akatenge akakugwirira ukapolo. Mpaka titakagwirira ukapolo, olemba buku la Maliro akuti kalanga ife tinagwira mwendo wa asuli kuti tidye. Sichinali cha masewera, sikunali kufuna kwathu, koma kuti tidye timayenera kupita kwa asuli ndi kukagwada pansi kuti akatipase chakudya. So zokambirana zawo samu RCD zinali zochititsa mantha. Nkhani yake inali yosausa kwambiri. Kuchire kuno network yomathawa apo ndi apo ndimangoyang'ana. Inali nkhani yosausa mpingo wa Mulungu. So chimenechi tichizindikire kuti chikubwera chaka sipatalinso yani nakuti 2024 ndi wamawa myezi 2024 zina mwezi zimene tikunenazi muyamba kuziona zikuchitika ku dziko lapansi. Koma nkhani iyi mukuyiona lero muno kuti fetereza akudula sikunokoka. 150,000 munthu amakagulitsa fetereza. Kuntenga Malawi fetereza kuno kulowa naye Mozambique amakakupasa 150 thumba la fetereza. Pomwe poyamba anthu amati amakagulithawira kugula timapita ku Mozambique zochipa. Mamba ndi zinthu zikasopano zatani sopano zasintha zayamba kuoneka mtundu wina. Ine mbale wanga ndikakusimikizeni zoona kunena kuti mmene dziko limene lili ndi mmene zinthu zasinthira ku dziko limene lili.
tisayembekezere mpang'ono pomwe kuti mmene zinalili chaka chatha. Ndimene zikhalira. Ayi, ine ndimanena mobwereza kuti bye Malawi wakale uja anthu sitizamuonanso, anapita. No matter what, ngakhale titaitanisa ngelo kumwamba kuti adzalamulire dziko liti limene, koma Malawi wakale sitizamutaniso, tizamuona. Amene chanata anapita. Omadikira nthochi ipye yokha anapita. Lero nthochi ndiyo pyera mankhwala. Yomadikira chimanga chikule chokha, Malawi amene chanata anapita. So zochitika za chaka chamawa zimene zikuonesa kuopseza. So zinthu folo zimene anakambira nazi ine ndisaname zinandipangisa chidwi kwambiri. Kuti nkhani imeneyi ni nkhani yopsa kwambiri. Tipanga bwanji ana Mulungu tikungoyenera kukhala pa maziko amene tili. Mulungu nayenso payekha anadalira anthu osankhika. Anthu amene Mulungu asankha amadalira. Anatiyikira Stefano kuti chikhale chisanzo chathu. Atansankha Stefano kuti akavomereze. Anasankha Paulo amene Mulungu amasankha. No matter kuti kaya kuti atanima chaka chamawa chikapanga bwanji, koma first 11 Mulungu ali nayo imene ichite survive kuti ichite survive kuti nikoma waikonzekera. Ndi ati nkena okaonera mpira ku ground odzadziza stadium ndi amene ndikwanenawa kuti kuli chipere chaka chamawa, kuli chipere chaka chamawa, kulibe chaka chaka chamawa kuli chipere. Sikuti nzinthu zabwino tikuserereka. Musayiwale kuti zimene akupanga kusintha magiyazi tikulowera mu 2030 pamene tikulowa mu new world order. Panopo tinalowa koma kukhazikisa chikondwerero chakuti talowa new world order ndi 2030 pamene sindikukayika. So pano Satana adzakhala kuonesa zizindikiro m'maso mwa anthu live kumaona kuti Satana uja alipodi akung'anima ngati mpenzi. Siku lija adamuona ndi Yesu yekha akung'anima kwa Petro, koma ikubwera nthawi yokuti Petro walero amuoneswa akung'anima ngati mpenzi. Nkhani imeneyi ndiyo sausa kwambiri. Tiyeni ngati tinacho chikhulupiriro cha pa Mulungu tisungebe cha chikhulupiriro chimenechi ndi kulimbika mtima. Mmene takhalira kuno kunkhalango sitikungokhala kwa, koma tikukhala ndi chiyembekezo chakudza kwa Mbuye wathu Yesu Khristu. Kuti mmene tikuyembekezera kubwera kwake sikuti tikupulumuka ifo choti tili kunkhalango kuno. Ayi, nkhalango isingapulumuse munthu, sizingatheke. Mpang'ono pomwe nkhalango singapulumuse munthu. Palibe munthu amene adzapulumuka chifukwa cha malo, sizizatheka. Kulikonse kumene tidzapite mzimu umayenda. Kuli ziwanda zimene zimayenda ngakhale mchire. Simunamve kuti kuli mizukwa? Simunakumanepo ndi njoka za chilendo? Sitimakumanapo ndi agwapa achilendo, ng'ombe za chilendo? Kuzikuona ng'ombe 10 yapo kuzungulira konzo kuti kuyang'ana chilendo susadani. Nzatani ng'ombe zimezi zayenda bwanji ng'ombe zimezi za chilendo? Satana ndi mizimu yache ali all over dziko lonse. Kulibe kumene munthu ngati ndikusankha kuti ndikakhale kuti kumene kunde ndikapulumuka. Ayi, koma tikakhala kuno tikuthawa masystem akudziko lapansi amene amatikakamiza pa zinthu zozizira kwambiri kuti tilambire Satana. Ndiye timathawira kuchire ngati kuno kumene timakhala ndi ufulu. Mmene mukuonera kuno timakhala ndi ufulu. Ndani andireserere pano kulowa pachire ini kupemphera? Ndani ati andimange? Palibe. Ndachoka dzuwa mpaka lalowa sindinalowe pa shop. Ngati ndikukhala kuno 2 weeks sindikulowa pa shop, sindikulowa pa shop kufuna chakudya cha munthu. Ndinayo mbatata yanga, ndinacho chinangwa changa. Ngati chiyeso chanandiyesa kuti akandiyesere kuzakudya zawo ndikuti ndachipambana chifukwa ndabwera kuno kuchira. Koma malo ano simungachitire matama kuti kuno ndikupulumukira, koma kumene timakayesa. Bible likuti anthu ambiri adzapulumuka ndi kuyesesa kokha. Tili kuchire kuno kuyesesa kumene kundi kuyesesa kumene ena kuti ona ngati zisiru ifo choti zakhala kunkhalango. Iyayi ndi kuyesesa kokha kuti ngati mtauni akundikakamiza kubaya COVID, koma ndikakhala kumudzi kucha no vaccination. Nditani bora ndikakhale kuti ndikuyesesa kokha. Mujamo akufuna polowa mushopu andipanga ka scan, kuchire kuja no scanning.
ndipange bwanji bwana ndikakhale kuti ndikakhale kumene kucha kumene sindikamva zoyitana za dziko lapansi ngati ndikukanika ndikakanika ndekha mwayiona nkhani abale yanga ine ndikufunireni zabwino pamene mukubwerera kumusi mulungu akudaliseni mpaka tsiku limenelo amen